Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 27 March 2024. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti zimatheka moyo kukutidwa ndi mdima, zimatheka munthu kuyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa. Kulimba mtima mnyengozi ndiko kumakhala chionetsero chakudalira Mulungu yekha basi. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 8 limene likuchokera pa Genesis 39 kuyambira ndime yake namba 6 mpaka na ndime ya namba 20. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, namba 6b, Tsono Yosefe anali wa thupi labwino ndi wokongola. Patapita kanthawi mkazi wa mbuye wake anayamba kusilira Yosefe nati, Bwanji ugone nane? Koma iye anakana namuwuza kuti, Inu mukuona kuti mbuye wanga sadandaula ndi kena kalikonse m'nyumba muno, ndipo chawo chilichonse anachiyika m'manja mwanga, motero kuti palibe wina wamkulu kuposa ine m'nyumba muno, ndipo palibe chilichonse chimene mbuye wanga sanachipereka kwa ine kupatula inuyo, chifukwa ndinu mkazi wake. Tsono ndingachite bwanji choyipa choterechi ndi kuchimwira Mulungu? Ndipo ngakhale kuti iye anayankhula mawu omwewa ndi Yosefe tsiku ndi tsiku, Yosefe sanalole kugona naye ngakhale kukhala naye pafupi. Tsiku lina Yosefe analowa mnyumbamo kukagwira ntchito zake, ndipo munalibe wina aliyense wantchito mnyumbamo. Mkazi uja anamugwira mkanjo wa Yosefe nati, Tiye ugone nane. Koma Yosefe anasiya mkanjo wake m'manja mwa mkaziyo nathawira kunja kwa nyumba. Pamene mkazi uja anaona kuti Yosefe wamusiyira mkanjo wake m'manja mwake nathawira kunja kwa nyumba, iye anayitana antchito ake a mnyumba nati, Taonani, mwamuna wanga anabwera ndi Mheberi uyu mnyumba muno kuti adzagone nane. Iyeyo analowa ku chipinda kwanga kuti adzagone nane, ndipo ine ndinakuwa kwambiri. Atandimva ndikukuwa, anandisiyira mkanjo wakewu nkuthawira kunja. Tsono mkazi wa Potifara uja anasunga mkanjowo mpaka mbuye wake wa Yosefe atabwera ku nyumba. Tsono anamuwuza nkhaniyi nati, Wantchito wa Chiheberi amene munambweretsera uja anabwera kuti adzagone nane, koma pamene ndinakuwa, iye anandisiyira mkanjo wake nathawira kunja. Mbuye wake wa Yosefe atamva nkhani imeneyi, imene mkazi wake anamuwuza kuti ndi zimene anandichitira wantchito wanu, anapsa mtima kwambiri. Tsono iye anatenga Yosefe namuyika m'ndende mmene ankasungiramo andende afumu. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti zimatengera kulimba mtima kuti munthu ukane kuchita chinthu choyipa. Ameni. Si aliyense amene akhoza kukana kuchita choyipa, ayi, chifukwa choyipa chimene chimafunika kuti chichitidwecho chimakhala ndi zinthu zingapo. Chimakhala kuti chakoka chilakolako cha mtima, kapenanso kuti chimakhala kuti chakupanikiza kwambiri zedi, nde kamba kamantha umazichita zinthuzo. Alipo ambiri okondedwa adachita choyipa chifukwa adakokedwa nakomedwa moti adalakwa m'machitidwe awo. Ndi aliponso ena adachita choyipa chifukwa cha mantha, adaopsezedwa, adakhala ndi malo onena kuti nkapanda kuchita ichichi ndiye kuti zichitika mwa ichi, ndiona tsoka ilo, therefore ndingochita izizi basi ndziwombole. Amadzilimbitsa mtima okha lero lino chifukwa amati adadziwombola. Tamundimvetsa kani? Tandimvani. Zimatengera kusaina zonse kuti chichitike chichitike, koma ine izo sindichita, sindidzilakwira, sindilakwira anthu ena, komanso sindilakwira Mulungu. Ndi mulingo umenewu umene umampanga munthu kudumpha pa choyipa kuti ineyo chichitike, ayi chichitike, koma na izizi ine sindichita. Amene angafike pa mulingo umenewu ndi munthu wolimba mtima, amene anganene kuti ineyo ndasaina zonse, sindidzilakwira. Kuti nchitecho ndzilakwire ine ayi, kuti nchitecho mpakana ndilakwire munthu wina ineyo ayi, kuti nchite chichi mpakana ineyo ndichimwire Mulungu wanga aa. Ineyo simpanga zimenezi. Amene amafika pa level imene ndi munthu wolimba mtima. That's why, okondedwa, mdziko lino ngakhalenso maiko ena anthu amakanika kufika posaina zonse chotere. Ndi chifukwa chake zisawawa zili mbwerekete, kuononga chuma cha dziko kuli mbwerekete, kuperekana kwa adani kuli mbwerekete, kuchitana zipongwe kuli mbwerekete, akondedwa, mpakana uchimo uli mpweche panopa, chifukwa level ya kulimba mtima imene ndikukulalikani panopa ambiri alibe, alibe. Likhale funso kwa inu kuti inuyo muli nako kulimbika mtima kwa level iyi kuti mukhoza kukana chikanire choyipa mwa mlingo umene ndikukulalikira panopa? Tandiyankhani mumtima mwanu, mukhoza? Ndinu mmodzi kapena mudachita kale, mudafewetsa kale mtima, muchita zolakwika, mudakanika kulimba mtima? Abale wanga okondedwa, mundimvetsetse. Kulimba mtima kotere kukhoza kukubweretsera zina zowawa pa moyo wako, koma Mulungu sangakusiye wekha. Zodabwitsa mwa iwe zidzaoneka ndithu. Limbani mtima kukana kuchita zoyipa. Amene kulimba mtima kosaina zonse kotere, kokana chikanire zinthu zimene zitsutsana ndi mawu a Mulungu, zitsutsana nchikhalidwe choona chotipatsa Ambuye, okondedwa, zikhoza kukubweretsera mavuto. Anthu akhoza kunamizira, anthu akhoza kusasa, ndipo wenanso akhoza kutenga opanda pake, mwinanso ntchito kukuchotsa kapena kunyoza. Zambiri zikhoza kuchitika, koma iweyo ukalimba mtima, ulolera ukazimva zimenezozo zobwera kamba kakulimba mtima kwako, Yehova sangakusiye ayi. Mwa iwe amatulutsamo zodabwitsa zolemekeza dzina lake. Kamundimvetsa kaya? Ndichifukwa ndikukupangirani musiku wa lero kuti, okondedwa, limbani mtima pokana kuchita choyipa. Okondedwa, simungakane choyipa osalimba mtima ayi. Ambiri amene amabweretsa zoyipazi amakhala anthu oopseza kwambiri zedi. Ambiri otero amakhala kuti adabzala mizu yambiri yonena kuti no, anthu amaopa, amalemekeza, namene amati chitani ichi. Koma no, kutengera pa chitsanzo cha mawu a Mulungu amene tawerengawa, zimalira kulimba mtima. Yosefe, mwa mawu amene tawerenga, adalimba mtima kuti ineyo chichitike chichitike, koma nakuchita izizi, ee, ndi mkazi wa bwana, akhoza kuchita kena kalikonse, kaunichotsa ntchito, kakundimanga, kakutani, koma napa ichichi ineyo sindichita. M'bale wanga okondedwa, mukhale ndi moyo umenewo, mudzakhoza kumtumikira Ambuye moona mtima. Kupanda kukhala ndi kulimba mtima kwa mtundu uwu, utumiki uvuta, kukhulupirika m'banja kaya kuti kuvuta, kukhulupirika pa ntchito kuvuta, kuchita chilungamo kusautsa, pena pake tigwa ndithu. Ndipo ena amene akumva uthengawo akundichitira umboni kuti ndakanika ine kulimba mtima kotere, kuti that's why ndachita izo, ndalakwitsa apo, ndapanga motere, kuti asowa mnyengo imene ndikusayina zonse kuti chichitike chichitike. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa atiphunzirapo zinthu zingapo, okondedwa, mwa nkhani ya Yosefe imene iye adakana kuchita choyipa ndi mkazi wa bwana mpaka adakapezeka mndende atanamiziridwa. Zingapo zophunzirapo ndi choyambirira, mmoyo timatha kukumana ndi nyengo zimene zimatipanikiza kuti anthufe tichite choyipa. Ameni. Iweyo uli bwinobwino, ukungodzikhalira, zimatha kubwera nyengo pa moyo wako zokukakamiza kuti iweyo ukafike kuti wachita choyipa. Sudayambitse ndiwe ayi, unalibe malingo amenewo ayi, nyengozo zangokupeza. Mwina mamuna wina kakungokuvutitsa, kukuvutitsa, kukuvutitsa mpaka nakukududuluza, wachita chinthu choyipa. Abwana ako kumene kukupanikiza kuti uchite choyako kuntchito, kuti ube, kukupanikiza mpaka nakupeza kuti iweyo wakapeze kuti walakwa ndithu. Zimabwera nyengo, okondedwa, zina za ziopsezo kwambiri zedi, kukududuluza kuti ukafikire kuchita chinthu choyipa. Zimabwera nyengo. That's why pamenepo pafunika kulimbika mtima, chifukwa nyengo zotere ziliko. Ukonzekeretseni mtima wanu kuti ukhoza kukalimbana ndi nyengo za mtundu umenewo, chifukwa zimabwera ndithu ku dziko kuno, zimene pokupeza umati kuti oyambitsa ndani? Penanso umafika podzikhululukira, umati sudayambitse ndiweyo, zangokupeza. Ndipo zimabwera ndi full force, pressure ya mphamvu. Munkhani tawerengayi ndi mkazitu wa bwana wa Potifara amene adapita kukamushosha Yosefe nkumamuwuza kuti, iwe kaya gona ndi ine. Ndipo amachita kumpanikiza. Munthu amangodzigwirira ntchito yekhayekha, analibenso malingaliro otero ayi. Ndi mkazi wa bwana amene anachita kubwera yekha mpaka kumpanikiza, mpaka kumpanikiza, mpaka kufuna kumugwiririra. Zochitika zimenezi now pamulingo ngati umenewu, nyengo ngati zimenezi zimalira kulimba mtima kuti munthu ukhoza kuwoloka pa zimenezi, ufike ponena kuti chichitike chichitike, koma ine sinchita. Mwa ichi panafunika ukhale proactive, udzikonzekeretseretu kuti zikamakupeza nyengozo ukhale kuti iweyo wamanga kale chisankho. Kukanika kupangiratu chisankho kotere nkumene kukutengera anthu ochuluka kumachimo ambiri ndi kulakwa kochulukanso. Sindikutsata ngati mudawupatsa mtima wanu ziganizo zotere, abale okondedwa. Ngati mutawupatsa mtima wanu ziganizo zotere zonena kuti ineyo izi zi aa, olo zitabwera mwa mtundu wanji, olo zitabwera force ya mtundu wanji, mudzakanabe ndipo mudzalolera kuona zowawa zake chifukwa chakuti mwatsimikizika mtima kusachita monga Yosefe adachitira. Koma ngati simuzilingalira ndipo simuzidziwa, zidzakupezani modzidzimutsa. Kupanga chiganizo cholondola kudzakuvutani. Mwanji mudzalakwa nazo, mudzalakwa nazo. Zidzakupezani modzidzimutsa. Anthu ambiri zidawapeza modzidzimutsa, sadayembekeze, sadadziwe kuti pakhoza kutuluka nyengo zotereza ayi, kuti akhoza kulandira pressure ya mtundu umenewo, sadaganize. Itawapeza adayigonjera ndipo adalakwa nazo, adalakwa nazo. Ukonzekeretseni mtima wanu ndi kuwuza mtima wanu kwina kulikonse, malo ena aliwonse, nyengo zopanikiza kuti mulakwe nazo zimabwera, zimatengera kulimba mtima kukana kuti ine sindipanga, chichitike chichitike, chichitike chichitike, koma sindivomera, sizitheka, kulibe, sindichita. Mtima oterewo ndi umene ndikukulalikirani kuti mukhale nawo ngati mukufuna kuyenda pa chilungamo, ngati mukufuna kumtumikira Ambuye, ngati mukufuna kuyenda mokondweretsa kumwamba, munafuna muyende motere. Amene chachiwiri ndi ichi, abale okondedwa, mukalimba mtima kukana choyipa, dziko lidzakudani, anthu adzakunamizirani, zowawa pa moyo wanu zidzakhoza kubwera. Konzetsani mtima wanu kulimbabe. Amene Yosefe atakana mpaka na adathawa nasiya chovala chake chimene mzimayi adachigwira ndi mphamvu, mayi pokana manyazi adakocha bodza namati Yosefe ndi amene amafuna kumugwiririra iyeyo. Ndipo bodza ilili lidafala ndi limene lidamveka ngati chilungamo pamaso pa Potifara mwini nyumba, mpaka na Yosefe adakapezeka mndende. Ndimati ndikambe nanu, abale okondedwa, alipo ena amene anthu timawanyoza chifukwa chone kuti anthu oyipa amaganizo oyipa anakayesa kuti bwanji amsokeze munthu uja, wakana. Poti wakana, walimba mtima, sadawaope, amankana ayendayenda umafalitsa zimabodza ati kuti iwo adzikometse. Musatangwanika nawo amenewa, inu limbambeni mtima. Nkhani iyi adzaweruza Mchauta molungama. Amene munkhani imene Yosefe sadayankhule kena kalikonse, andi adakati iye aperekepo mawu ake sakadamveka ayi. Mawu a mkazi wa bwana ndi amene adakamveka pakati pa anthu onsewa. Tandimvetsani, mukakana kuchita zoyipa adzakuwukirani anthu ena amene amafuna zoyipazo zizichitika. Mukakana kuchita zoyipa, mukalimbabe mtima, anthu adzakhumudwa nanu amene amafuna zoyipazo zichitike. Mukalimba mtima nkunena kuti zopusa zisinchita nawo, yembekezani mawu achipongwe, yembekezani matemberero, yembekezani wena azikunyozani, kandi mafoni kankuti azikunyozani, kuwipitsa mbiri yanu, kufalitsa mbiri yanu yolakwika pena paliponse. Yembekezelani zimenezi, koma langizo langa, limbabeni mtima, musasauke mtima kudzipanga defend ayi, mutaya nazo nthawi. Kumaziyankha izizi, hayi, mutaya nazo nthawi. Yosefe sadayankhe kena kalikonse, hayi. Adawalola amayiwo aname, adawalola anthuwo aganize chimene angaganize, bola ye chilungamo choonadi chapamaso pa Mulungu amachidziwa. Ndikuyankhula ndi wena pano amene mwatangwanika kwambiri zedi, kudzibakira, kumasweka mtima, kukanika kudya. Hey, iwo atere, koma sizoona. Mupanga convince anthu angati? Popeza ambiri ochita amakhala ambwebwe kwambiri zedi, amati awo nkukamba ali amakhala mdziwanda za ambwebwetu, amakhala anthu osowa chochita, amati amachita door to door ukafalitsa nkhani imene ukoza kagulu awa akapatsa maganizo otere. Musatangwanike nazo kuti mudzipange defend. Yendani mchilungamo chakumwamba. Nkhondo iyi amatikita ndi mwini wake Chauta, hayi, ndi mwini wake Mulungu. Amawakhazika pansi anthu otere bwinobwinonso kwambiri. Musalimbane kudzipanga defend, ayi. Amene kandukena ndi yako kondedwa, si onse wanthu amene amakambiridwa zoyipa kuti ndi oyipa adi, ayi. Mwina mawuwo timangomva pamaso akamayankhula banthu kuikamba zoyipa zawo. Simudziwa kuti akafike pokamba zoyipa za munthuyo nchiyani chidachitika. Mupeza kuti munthu amukambira zoyipazo adaletsa choyipa china chake kuti chisachitike, poti amachifuna choyipacho, adamuda mpaka nomuchita chipongwe. Sakamba zabwino za munthu. Inetu kale ndimati mwina anthu akamakamba, mwina mangomvetsa, mwina choti ngaakulu ndi akamba zoyipa za wina, ndinkamvetsera mwina, ayi, mwina adakamba zona ife choti ngaakulu, koma ndidapeza kuti sichoncho, ayi. Okondedwa, mudzifufuza. Wina akamakamba choyipa cha wina, fufuzani nchifukwa chiyani akukamba zoyipa za munthu uyoyo. Zimatha kuteka munthu achita zinthu bwino kwambiri zedi, koma wena akambabe zoyipa. Akamba zoyipawo akukamba zoyipa chifukwa chiyani? Anyozawo akunyoza chifukwa chiyani? Mupeza kuti iwo ndanalata mbwali, anthu oyipa kwambiri zedi, onga mkazi wa Potifara. Ndipo popeza wina wake wachitika, uyu Yosefe walimba mtima kukana kuchita choyipa, adasanduka mdani. Ndisizomangomvera zizo zimene anthu akunena, ayi. Ine mwa anthu ambiri amene makutu anga wamva akuyankhula zoyipa za anthu ena, ndidapeza kuti oyipa amakhala oyankhula zimenezozo chifukwa chonena kuti wina wake waonetsa kuchita mwa mtundu wina zinthu zina, adamuda, adamuda. Mkazi wa Potifara adakamba zoyipa za Yosefe, yeti oyipa ali iyeyo. Enanso, abale okondedwa, amene amakamba za ena zoyipa, oyipa kwambiri zedi, nkhalamu, nkhuzi, anthu achabechabe ndiwo, koma kuti nsinanga zimachitikira kumbali, chilungamo chawo chili kumbali. Njira tichidziwike poyeranso pamene mukhoza kudziwa chilungamo. That's why malemba akuti mudzazida choonadi ndipo choonadi chidzakumasulani. Ambiri akuyenda komatu momangika, adajoyinanso yolakwika yomweyo, kumankamba zoyipa za munthu wina, osadziwa kuti uyu yadudukayi ndiye munthu woyipa kwambiri zedi. Yosefe mpaka nato adakafika polowa mndende, koma osalakwa konse. Alipo wina kakuvutika, kondedwa, koma sadalakwe kena kalikonse. Oyipa ndi amene ali patsogolo kuchita zoyipa. Ndikukamba zikhulupirira andi oyipa amakhala ngati akuwina, popeza kuti iwo amakhala ndi anthu ena okamba nawo zoterozo, koma Yehova amakhala okhulupirika. Baibulo likunena kuti adapanga convince mwamuna wake Potifara, ndipo Potifara adapsa mtima nakamponya Yosefe mndende, koma Yosefe osalakwa. Ndimalize motera, abale okondedwa, mukapanda kufufuza chilungamo mudzatenga matemberero pa anthu osalakwa. Ndibwerezenso mawu amenewa: mukapanda kufufuza kuti mudziwe chilungamo mudzatenga matemberero pochita choyipira anthu osalakwa. Alipo ena mudangomva kwa anthu oyipa za ena, mpakana mudaleka pakhomo pawo simupitako, mpakana ndinu amene mumafalitsa zoyipa za anthu ena. Ili adakuwuzaniyo ndiye mambala munthu oyipa, mudajoyina yolakwika pa munthu uja mukumulizayi, mukungotengerapo matemberero. Yehova akukantha nawo ni limodzi chifukwa mwajoyina yolakwika. Potifara adajoyina yo mkazi wake yolakwika, nampsera mtima Yosefe mpakana adakamponya mdzenje, mundende mmene amasungiramo andende afumu. Sadapeze chilungamo. Sadampatsa mpata Yosefe, sadafukule kuti apange connect the dots, zinachitika bwanji apa, zinatani apa, zinatani apa, zinatani. Ayi ndithu, ayi ndithu, ayi ndithu. Ndimati ndikuchenjezeni, mwina nkutheka ndinu amodzi a olimbana ndi anthu olimba mtima amene akukana kuchita zoyipa. Anu matemberero alipo, yanu misonzi ilipo, anu matsoka alipo. Ena anyozapo atumiki achauta, nawo achita zipongwe zambiri. Ngati simulapa, mudzakhala anthu otembereredwa kwambiri, ndipo matsoka adzaoneni adzabwata mkati mwanu, chifukwa Yehova adzayenera kukuchititsani manyazi ndithu. Tikadawerenga mathero a nkhani imeneyi, Yosefe idafikapo nthawi imene adatanthauzira maloto a Farao nasankhidwa kukhala vice president wa dziko limeneli, ndikuti a Potifara aja ali komweko. Ndiye ine ndimati, amatinji Potifara tsopano pa nkhani ya Yosefe? Nanga mkazi wake wa Potifara, amene amadziwa choonadi chimene adafuna kumchita Yosefe, amatinji pa nkhani ngati imeneyi? Abale okondedwa, tiyeni titsate chilungamo cha Mulungu ndi kukhala olimbika mtima. Yesani kufufuza chilungamo cha Ambuye chimene chikuthandizani. Usiku wabwino, ndipo Ambuye akudalitseni pamene mulingalira mozama zakulimbika mtima kuti mukhoza motere. Amen.